في هذا المساء اليوم الثلاثاء 14 فبراير 2017 داخل الغابة من غابات ولاية طرف. وهكذا كنت في رحلة استكشافية لدراسة بعض الحيوانات المفترسة في الغابة، وسمعت أصوات من أصوات الحيوانات. ولكن الآن عندما بدأت في التصوير لم نسمع أي شيء. Un chacal, oui. Un deuxième. On a deux chacals, le premier passé vitesse, et le deuxième il est un peu fatigué. راه بدا الغروب هنا في هذه الغابة. Bon, c'est le coucher de soleil. Bon, presque avant le coucher de soleil, j'ai entendu pas mal de cris d'animaux, de mammifères. Donc c'est une forêt vraiment dense dans la village de Tarf. Et brusquement, bon, je me suis retourné. Bon, il faut que j'aille l'appareil, un peu retard, mais quand même j'ai filmé le passage de deux chacals. On n'entend que le chant de rouge-gorge, le cri de rouge-gorge actuellement. Un calme absolu.